Teknikkikkut ajutoornerput ajuusaarutigaarput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Taavalu nutaarsiassaq nuannersoq siulliutissavarput, tassa nunarput coronavirusertueruteqqippoq. Aasiannimi tunillatsissimasoq ataaseq aamma Ilulissani tunillatsissimasoq ataaseq tamarmik peqqissipput. Nunatta Nakorsaaneqarfiata tamanna ualigaa nalunaarutigaa. Taamaalilluni nunatsinni tunillatsissimasut maannamut 13-iusut tamarmik peqqissipput. Nunarput piffissami sivitsortumi coronavirusertoqanngereersoq Aasianni innuttaasoq coronavirusertoq paasineqartoq maajip 24-ani saqqummiunneqarpoq. Ullullu pingasut qaangiuttut Ilulissani aamma coronavirusertoqartoq aamma paasineqarpoq. Maannali tassa taakkua tamarmik peqqissipput. Nunarpullu coronavirusertueruteqqilluni. Nunarsuarmi coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni saarulliit angisuut kisimik Kujataani Arctic Prime Fisheriesip aalisakkeriviinut tunineqarsinnaalerput. Kiilumulli aki 8 koruunimiit 6 kroner 50 øremut appartinneqarluni. Tamanna Kujataani aalisartut aalassassimaarutigaat. Allatullu ajornartumik taamak iliuuseqartoqartariaqarsimasoq Arctic Prime Fisheriesip pisortaa oqarpoq. Saarullik Arctic Prime Fisheriesip, tassa APF-ip aalisakkerivianut tunineqarsinnaasoq ippassaq tikillugu ima minnerpaaffeqaraluarpoq. Massakkullu ima minnerpaaffilerneqarpoq. Ajorluinnartumik kinguneqarpoq aalisarteqatitsinnut. Saarullik tunineqarsinnaasoq 40 centimeterinik minnerpaaffeqaraluarpoq. Massakkullu minnerpaaffissaq 60 centimeterinut allanngortinneqarmat aalisartut aalassassimaarutigaat. Peqqussuteq nutaaq fabrikkiminngaanniit saqqummiunneqartoq taanna pissappat uaniit nerrivimmiit tamarmik tunineqarsinnaanngillat fabrikkimut. Qaqortumi saarullinniat 20 missaanniittut APF-ip aalisakkerivianut saarullinnik tulaasuipput. Saarulliit angisuut kisimik ullumikkumiit tunineqarsinnaalermata tunisartakkatik Georg Larsenip ikileriarujussuassangatippai. Tassa annikitsuaraakisumik tassa tulaasisalissuugut taamatut kiltiliisimaguni. Taakku ikittuarakasiit soorlu nalinginnarmik gange 25, 30 taamatut tunineqartarpagut. Immaqa gange qulilluunniit angussaassavagut. Nunarsuarmi coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni saarulliit Europamut Kinamullu niuerutigineqarnerat unittuuissimasoq APF-ip pisortaa oqarpoq. Taamaattumillu saarulliit akii appartariaqarsimallugit nassuiaavoq. Nunarsuatsinni niuerneq pingaartumik saarullinnik niuerneq unittuuissutut isikkoqalerami. Taamaakkallartillugu nalilersortariaqarsimavarput tunisassiat suut qanorlu nalingi appartiginerit aallaavigalugit pilersaarusiornissaq. Ajoraluartumillu tassani tassa saarulliit annertuumik meeqqugaanerat kingunerisaanik iliuuseqartariaqarsimavoq. Qaqortumi aalisartut saarulliit APF-ip sutortarfiani ippassaq ullumilu oqaluuserisaqattaarpaat. Saarullinnik tunisimajunnaarnissaq allaat eqqarsaatigineqalersimasoq Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq oqarpoq. Soorunami akerliliissuugut aamma akerliulluta massakkut allagaqarpugut. Taamaammat maani tunisineq piumaallakkut unitsissinnaavarput Narsamut tunineraalli Royalimut. Tassami assigiinnarpaat taakku tassami Narsami niisiartortaritta. Taamatut piumasaqaannassappata. Saarulliit Arctic Prime Fisheriesip tunisassiarisartagai Spaniamut Kinamullu niuerutigineqartarput. Niuernikkut pissutsit iluarsippata tunineqarsinnaasut angissusaat kiilumullu akiat nalilersuiffigineqassasoq pisortaasoq Robert Møller oqarpoq. Nillusaaneq, nillusaaneq aamma nillusaaneq. Ilulissani eqqaavissuup ikuallannera paasineqarmalli qatserineq iluaqutaanngitsoq paasinarsivoq. Ulluni 14-ini ikuallattoq suli nunap naqqaniit pujuliorpoq. Nillusaaneq kisiat sakkussaalermat savimerngit eqqakkat piiarnissaat tullinnguuppoq. Ikuallannerli sumit aallaaveqarnersoq suli paasineqanngilaq. Ilulissani eqqaavissuaq una ikuallaqqaalermat. Apuuteqqaarata ikuallalluni aallartimmat soorunami ingerlaannaq qatserineq aallartikkaluarparput. Ikuallattorli susinnaasimanngilaa. Paasinarsivoq. qatserigaluarutta iluaqutaanngitsoq tassa aalajangerluta tassa ikumaterinniarlugu susinnaannginnatsigu. Eqqaavissuaq maajip 20-ani ikuallalerpoq. Sapaatit akunneri marluk maanna pujuliorpoq. Tassa taamanikkulli ullut 14 qaangiuttut nillussaaneq ingerlassimavarput. Taamaalilluni tassa massakkut ikuallattup, ikuallaffiusup annertussusaa annikitsuararsuanngortinnikuullutigu. Ikumaneq nunap iluaniikkami annertoorujussuarmik kissartoq tikikkuminaatsorujussuusorlu Jens Dahl nassuiaavoq. Eqqakkat qaavatigut sioqqanik matoorneqartarnikuupput, taavalu eqqakkat nutaat inissinneqartarlutik, taamaalilluni aamma qaavanut aamma sioqqat. Tassa arlallit naluagut qassiunersut quleriit. Tassa taakkuupput massakkut ajornartorsiutitta annertaat, annerparisaat naqqa taanna iluamik nillusaanitsinni tikissinnaaneq ajoratsigu. Saviminernit eqqakkat piiareeriarpata nunap iluanut apparternerulluni nillusaanissaq pilersaarutaavoq. Qanorli sivisutigisumik nillusaanissaq nalunartoq upalungaarsimatitaasunut pisortaq nassuiaavoq. Neriuppugut una massakkut suliniutissarput nutaaq arlaatigut kinguneqarumaartoq, sunniuteqarumaartorlu, tassa takakkua saviminersuit pujorsuup nalaaniittut taakku illikaatertussaagatsigit. Neriunartorujussuuvoq ulluni qaninnerni inaarummik takusaqarsinnaassalluta. Ikuallannerup inuup piliaanik aallartinneqarsimasinnaanera Jens Dahlip tunngavissaqarsorinngilaa. Ikuallannerli sumit aallaaveqarnersoq ulloq manna tikillugu ilisimaneqanngilaq. Ikuallatsinneqarsimanavianngilaq. Tassa piffissap sulisut uanngaanniit qimagunneraninngaanniit uagut takkunnitsinnut 45 minutsit nalaaniippoq. Tassanilli apuunnitsinni sumilluunniit inoqanngivippoq manna eqqaa, taamaattumik piareerluni ikuallatsisoqarsimanissaanik taanna uanga tunngavissaqarsorinngilaq. Ikuallattoq qaminneqareeriarpat ikuallanneq sumit aallaaveqarnersoq Ilulissat politiivinit misissorneqarumaarpoq. Tassa massakkut qamisaani suli qatserisartut ingerlappaat. Taava qameriarpat beredskabschef peqatigalugu nalulersuiumaarpugut qanorpiaq suliaq ilerneqarumaarnersoq. Illoqarfimmi nammineq kajumissutsiminnik ikiuuttut saniatigut Qasigiannguaniit Uummannamiillu qatserisartunik aamma ikiuuttoqarpoq. Taakku saniatigut suliffeqarfiit namminersortut kiisalu Nukissiorfiit, Mittarfeqarfiit, Air Greenland, Issittumi Sakkutooqarfik allallu qamitsiniarnermi ikiuupput. Demokraatit naalakkersuisuutitaqalernerisa kingunerisaanik Inatsisartunut ilaasortaasimasut marluk sinniisunit taarserneqartussanngorput. Taamaasilluni Demokraatinit sinniisut Bo Martinsen aamma Rakel H. Ingemann Inatsisartunut ukiaru ilaasortanngortussanngorput. Naak Bo Martinsen mittarfissualiortitsinissanut akerliulluni Demokraatinit siornatigut tunuarnikuugaluartoq partiimut ilaasortanngoqqippoq. Taamaalillunilu Inatsisartunut isertussanngorluni. Inatsisartunut ilaasortat Anna Wangenheim aamma Steen Lynge naalakkersuisunngoramik Inatsisartuni sulinerminnit sulinngiffeqarallarnissaminnik ukiaru qinnuteqarnissaat pilersaarutaavoq. Taamaasilluni sinniisunit Bo Martensenimit aamma Rakel H. Ingemannimit Inatsisartut ukiaru ataatsimiilerpata taarserneqartussanngorput. Aalajangerpugut Bo demokraatiuvoq, aamma Bo demokraatiulluni isissooq Inatsisartunut. Bo Martensen Demokraatinit ilaasortaajunnaarluni Facebookikkut ukiut marluk matuma siorna novembarip ulluisa 20-anni allagarsiivoq. Tassani ilaatigut ima nalunaaruteqarpoq. Nutaanik mittarfiliortoqassappat Kangerlussuup kinguariarneranik kinguneqassaaq. Taamaattoqassappallu partiimit ingerlaannartumik ilaasortaajunnaassalluta oqaatiginikuuarput. Oqaatiginikuusakkalu pimooruppakka, partiimilu ilaasortaajunnaarnissara pimoorullugu. Partiimmi ingasattumik uukapaatitsilluni aamma kisermaassilluni inatsit atuutsilerpaa. Kinguaariinnut tulliuttunut akiitsorpassuarnik pilersitsisinnaasoq. Taamatulli Facebookikkut allagarsiinikuugaluartoq Demokraatinut ilaasortanngoqqittoq sinniisutullu Inatsisartunut ilaasortanngussasoq Demokraatit siulittaasorigallagaata Nivi Olsenip KNR-imi raatiukkut aallakaatitami inuiaat tillerneranut oqaatigaa. Tassa politikki taamaappoq, tamatta inuinnaavugut, aamma aporaaffinni pisoqartarsimavoq. Boo oqaloqatigilluarpara piffissaq kingulleq aamma uatsinnut tapersiisarnini aamma oqariartuutigisarnikuummagu, tassa suna tamarmi inissippoq. Bo Martensenilu Demokraatinut ukiut marluk matuma siorna ilaasortaajunnaaraluarnermi kingorna ilaasortanngoqqinnerminut uku tunngavilersuutigai. Demokraatiniit aniniarlunga aalajangeramalli massakkumut eqqartueqatigiinnigut uninnikuunngillat, kisianni naaperiarfissamik annerusumik ujartuisoqalernissaat tikillugu isumaga aalajangiusimanikuuara. Taassuma kingorna naapinneqarnerusutut misigilerama Demokraatinut ilannguteqqippunga. Demokraatiniillu tunuarnikuugaluarmat Inatsisartunut ilaasortanngoreeruni tunuannginnissaa ilimagissaneripput aperineqarami ima akivoq. Suu. Politikkip tungaatigut ingerlanermi uanga iluarinngitsorujussuusama ilaat tassaavoq partiimiit partiimut nuuttaqattaarnerit. Bo Martensenillu tunuaqqinnissaanik Demokraatini siulittaasuugallartoq Nivi Olsen ernumassutissaqarani oqarpoq. Naatsorsuutiginngilluinnarpara Bo allamut partiimut nuukkumaarnera, aamma oqaloqatiginnitsinni taama isumaqatigiippugut. Politikkimi inissisimanermini inissisimavini ilisimaarilluarpaa, taannalu nukittoqutitut atussamaarlugu naatsorsuutigilluinnarpara. Demokraatinit sinniisoq Bo Martensen 2018-imi Inatsisartunut qinersinermi 51-inik qinerneqarluni Inatsisartunut ukiaru isissaaq. Sinniisullu aappaa Rakel H. Ingemann 36-nik qinerneqarluni Inatsisartunut ukiaru aamma isissasoq Nivi Olsenip ilanngullugu oqaatigaa. Sammisamut tunngatillugu Nivi Olsenip Bo Martensenillu inuiaat tillernerannit apersorneqarnerat raatiukkut juunip aappaani aallakaatinneqartoq knr.gl-ip nittartagaani tusarnaarsinnaavat. Angut 43-nik ukiulik Tysklandimeersoq Madeleine McCannimik toqutsisimasutut pasineqalerpoq. Madeleine McCann taamani pingasunik ukioqarluni angajoqqaanilu Portugalimi Praia da Luzimut 2007-imi feeriartillutik periarfeerunneqarpoq, qanorlu periarfeerussimanera maannamut paasineqanngisaannarluni. Angut toqutsisutut pasineqartoq meeqqani kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut qasseeriarluni eqqartuussaasareerpoq. 1995-imiillu 2007-ip tungaanut Portugalimiittarsimalluni. Taanna kinguaassiuutitigut atornerluisimanini peqqutigalugu maanna aamma piffissami sivisuumi parnaarussaaqqavoq. Taartumik amillip George Floydip politiinit tigusarineqarnermini toqunerata kingorna taartumik amillit immikkoortinneqartarneri pillugit nunarsuarmi tamani akerliussutsimik takutitsisoqartuarsinnarpoq. George Floyd Minneapolisimi aamma eqqaaniarneqarpoq. Tassanilu ernera inuillu pisinnaatitaaffii pillugit eqqartuussissuserisoq peqataapput. Here reunited with my family, trying to get justice for my father. Ataatama naapertuilluartuliorfigineqarnissaa anguniarlugu ilaquttakkalu maaniippugut. Kinaluunniimmi taama ataataarsertussaanngikkaluarpoq. And we want justice for what's going on right now. USA-mi præsidentini taartumik amillit siullersaat Barack Obama George Floydip toqunera pillugu aamma oqaaseqarpoq. And so I hope that you also feel Naakkamaqaraluarlusi neriunnermik pigisaqarnissarsi neriuutigaara. Ilissimi pissutsit pitsaanerulernissaannut pissaaneqarpusi. Aamma maani nunami allannguisoqarnissaa misigitipparsi. As if this is something that's gotta change. Apersortittussat immikkut ittumik ukioq manna apersortissapput. Nalunartummi pillugit covid-19-ip tuniluunnissaa pinaveersaartinniarlugu apersortitsinerit allaanerusumik ingerlanneqassapput. Taamaasilluni apersortittussat apersortitsisussallu sungiusimasamit allaanerusumik ullormi tassani misigisaqassapput. Hans Egedep oqaluffiani apersortinnissamut piareersartut malinnaavigaavut. 382 tussiassavarput. Ukaliusami 8. aat upperisaminnut sapaatiuppat angertussanngoramik kingulliusumik misiliileruttorput. 14-inillu ukiulik Rene Petrussen apersortinnissaminut misilitseqataavoq. Generalprøverluni pissanganarpoq. Taakkumi immikkut ittumik aaqqissuussamik sapaatiuppat apersortissapput. Renemut anaanaasoq siornatigut apersortitsereernikuuvoq, allaanerusumilli apersortitsinissani ernumagilaarlugu oqarpoq. Ajunngilaq, soorunami siornatigut apersortitsereernikuugama allaaneruvoq. Aamma mianersornarnerulluni misigissutsi allaanngilaq annertunerusut. Nuannaalerutta, pissangalaalerutta, ernumalaalerutta kisianni ajunngilaq. Covid-19-ip tuniluutilernissaa pinaveersaartinniarlugu apersortitsinerit nalinginnaasumiit sivikinnerussasut aamma inuit oqaluffimmiittut sulisut ilanngullugit amerlanerpaamik 100-juunissaat piumasaqaataasoq palasi oqarpoq. Soorlu uagut maani Nuummi imaappugut apersortitsineq nerliiviliarnerlu ingerlatissagigut. Sapaatini naalagiartaraluarpugut iivangkiiliut oqaluussissutigalugit atuffassissutigalugillu. Taakkua peqataatinnagit nerliiviliarneq kiisalu apersortitsineq kisiisa ingerlatissavagut. Apersortittunnilu. Taamaammat apersortitsinermi apersortittut qassiunersut apeqqutaallutik ilaqutaasut qassit peqataasinnaaneri aalajangiunneqartartoq palasi oqarpoq. Tamanna apersortittussamut angajoqqaajusumut nutaajuvoq. Aamma ippinnarpoq. Takorluukkanni uku qaaqqusarinikuusakka, isumanni tamakkeeraluarakkit. Peqataatissallugit. Apersortittussat 2 meterimik imminnut ungasitsigissammata makkua ikkussorneqarput. Taamaattumillu misiliineq pingaaruteqartoq angajoqqaajusut oqaatigaat. Apersortitsinissatsinnut soorunami piareersaataammat aamma pingaarnerullunilu taanna naalagiarnissarput. Assut tungaanut pissanganikuuvugut inuit qassiusinnaassuugut, sumiissuugut, qanoq ungasitsigissuugut, mianersorfissarput. Killissarput sumiippa taanna. Naak sungiusimasamiit allaanerusumik apersortitsisoqartussaagaluartoq peqataasussat naammagalugu atorpaat. Suliassattut tiguara. Aamma nuannaarutigivara apersortitsisinnaagatta. Naak pissutsit allaagaluartut. Aamma tamanna paasilluarlugu ilaqutariit tigugaat malunnarpoq. Ippinnarunaqaaq. Kisianni aamma illuatungaatigut ataqqisariaqarluni taakku innersuussutit piumasaqaatit ila. Pisussanut maleruuterujussuugut nalunngilereeratsigu qanoq iliussanerluta taavalu mianersorfissagut suussanersut ilitsersuunneqarluaratta nassuiaalluarneqarlutalu assut toqqissisimanarpoq. Inuusuttuaqqat misilitsinnerminni qummukaqattaarput qaqugukkullu sussanerlutik nassuiaanneqarlutik. Apersortinnissami qilanaarpoq. Coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu ukioq manna apersortinnissat aprilimi maajimilu pisussaralugit juunimut kinguartinneqarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, eqqaasitsissutigissavara Oqalliffik KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassammat. Qinigaaffimmi uani sisamassaanik naalakkersuisooqatigiinnissamik tallimanngormat isumaqatigiissusiortoqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit nutaat pilersaarutaat illuatungiliuttullu qanoq oqaasissaqarnersut Oqalliffimmi sammineqassalluni. Unnussiorluarisi.